Хъуыддаги мидӕг ис ӕмӕ уӕлӕмӕ сбырд нӕ фӕлӕ. Фӕстӕмӕ куыд уый нӕ зонын. Бӕрӕг нӕу мӕнмӕ. Нӕ телекастӕ мах немӕ рахастам мӕнӕу. Мӕнӕу рахастам 10 кило ӕмӕ йӕ ныртӕккӕ бахӕссыстӕм куыройгӕсмӕ, цӕмӕй йӕ рыссӕм. Ӕмӕ йӕ фендзыстӕм, 10 кило мӕнӕуӕй цас ссад ӕрцӕудзӕнис ӕмӕ цы сорт уыдзӕнис. Ӕппӕты хуыздӕр сорт ӕви уӕлӕнгай, ӕви сау дзул рацӕудзӕнис ӕндӕр ницы. Дзаума дӕр ӕндӕр исты хъуыдис кӕнын ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн мидӕгӕй рыг уыдзӕнис ӕмӕ. Фӕлӕ цӕй, боцӕ мӕ фенӕм. Ада фӕхизӕм мидӕмӕ ӕмӕ мӕнӕ нӕ куыройгӕстӕ Ромис Мити хуыйны йӕ ном. Йӕ цӕрӕнбон бирӕ кӕй нын сразы. Абон дӕм бирӕ ӕрбахастой мӕнӕу ӕви нартхор? Иу цыппар голлагы бӕрц рыссадтой абон. Абон цыппар голлаг. Уӕй ссад рацыдис цыппар голлаг ӕви цыппар голлаг ӕрбахастой? О, цыппар голлаг ӕрбахастой мӕ цы сӕ рыссад. Мӕ цыппар голлагӕй цас рацыдис ссад? Фӕстӕмӕ иу голлагӕй голлагӕй. Голлагӕй голлаг цӕуы. Дзӕбӕхӕй куы нӕма уӕд. Махӕн у 10 кило. Ернын 10 кило рацӕудзӕни. Уӕдӕ! Нӕмӕнгӕ. Ӕз афтӕ ӕнхъӕлдтон, цъус цӕрдзӕни. Уӕдӕ 10 кило ссад ныр у зынаргъ 50 соммӕ ввахс, нӕ? Мӕсты уӕй кӕндзыстӕм. Ауӕй кӕндзыстӕм нӕ хуызӕн. Ерын нырма чидӕр ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Ой. Мӕнӕ тохтӕ Замирӕ. Уӕй Цъунарӕй у ӕндӕр искуыцӕй дӕр хӕссынц. Тъбетӕй. Тъбетӕй дӕр. Мӕнӕ кӕй ссыди Тъбетӕй. Ай та уын тъбеттӕгтӕ. Тъбеттӕгтӕ фӕдзурынц уымӕ, дам, мах малцы дӕр и. Мах, дам, Цъунар хуызӕн не стӕм. Маскӕмӕ ма кӕнынц. Амыссынц иуылдӕр. Комыссынц мӕ ма дзургӕ сӕвӕг. Афтӕ дзурынц, мах, дам. Нӕй, нӕй, тъбеттӕгтӕ, Цъунар дӕр уӕлдӕр и. Куы нӕ бафӕнда, уӕд ӕй рых кӕндзыстӕм мӕ нӕ ссадӕй базондзыстӕм. Ой, раст зӕгъӕ. Уӕд ӕртӕккӕ мӕнӕ ацы хорз лӕджы дӕр бафӕрсӕм. Ввахс мӕм рацу, хорз лӕг. Ды цы ӕрбахастай, цы ссыс? Хор, нартхор. Нартхоры. Ӕмӕ дӕ цӕмӕн хъӕуы? Хӕдзары кӕрчытӕ. Фазонтӕ дӕр бади уыдонӕн дӕр фӕхъӕуы. Ӕмӕ Тъбеты нӕй куыройы? Нӕй. Цӕмӕннӕ? Рогӕвӕстӕ фӕдзынӕй ба. Никуыдӕр дзы уыди, нӕ? Мӕ зӕрдӕ не рбаййӕфта. Махмӕ та рагӕй. Куырой ам уӕнӕ нӕ телекӕсӕнӕй загътон, уӕлӕ уын куы уыдис куырой. Фӕлӕ кӕд ерынмӕ ис Цъунары куырой нӕуи? Иверен почти 20 лет кусын ам. Ихом, фӕлӕ раздӕр та уӕлӕ уым нӕ уыди. О, уӕртӕ уым уыди. Кӕд ерынмӕ и? Бынаты тыххӕй нӕй, фӕлӕ Цъунары куырой кӕд ерынмӕ и? И рогӕй, уотӕ, рогӕй бӕс. Союзы бӕсты. Союзы, нӕ колхоз куыд ӕддӕр уыди. Уӕртӕ та биржайы уыди. Уым, раздӕр уым уыди? Уым уыди, уӕртӕ та волкам сӕр уыд. Дыууӕ сасчы уыди. Ӕмӕ цыма Тамар нӕ зондзӕнис, кӕд ерынмӕ ис куырой? Нӕ видар нӕ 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 куы не нӕ Фӕлӕ но раздӕр рогӕй уыди. Раджы. Ерын тынг рыг кӕны, нӕ? Афтӕ ныккӕсӕм. Ныккӕсӕм мидӕмӕ, куыд ссы. Хеной. Хӕццау, мӕнӕу дӕр дзи, хор дӕр дзи, мӕ нартхор дӕр. Мӕн цӕмӕн хъӕуы Фазонтӕ мӕм и дыууӕмӕ, уыдонӕн хӕццӕ хъуаг хӕрын кӕны. Кӕрчытӕ дӕр. Кӕрчытӕ нӕ хӕры. Кӕрчытӕ дӕр, уӕдӕ кӕрчытӕ хорз у. Фӕлӕ уыдонӕн йе ном нӕма витаминтӕ схӕццӕ кӕны, маслӕмтӕ нӕ. Ӕз ӕй хъуыды кӕнын, куы-иу уырдӕм дӕр хастам аивӕй, ныккодтам. Ардӕм куыд рахастой, цӕмӕн ӕй рахастой? Рахастой, уым же дуртӕ нал бӕззыдысты, ныппырхи. Ести ардӕм ӕрбахастой. Ам алӕгитӕ сед кодтой, мӕн зонгӕ уыди. Теккаев, уыдон ӕрбаластой Борис Габараев, Славик Базаев. Уыдон ӕрбаластой дуртӕ сӕ зӕронд бирӕ. Естӕ сындӕггай-сындӕггай хъӕутӕ ӕртымбыл кодтой по 300 рублей. Мӕгуыр рӕстӕг уыди. Ме рнохтӕ нымод цӕуы мӕ хай иумиагӕй у хъӕуы ӕви сӕрмагондӕй хицауад у мӕ? Хъӕуы нойерӕн хъӕуы, раздӕр дӕр афтӕ уыди, ӕндӕр афтӕ. Стӕй мӕхӕдӕг ӕртымбыл кодтон иууылдӕр, сындӕггай-сындӕггай. Ам раздӕр хосоди куыд айтагъд сӕ къатинья. Цӕмӕй ма ныппырхтай тыхӕй. Куырой сӕвӕрдтон ӕмӕ мӕ ӕндӕр баззади. Стӕй та хӕсты рӕстӕджы ныппырхи мӕнӕ. Мӕ цас хъӕугӕ у ныры рӕстӕджы куырой? Нуйерӕн куыдӕй зӕгъӕм? Цӕмӕн ӕй дзурын, кӕд раздӕр уййасгӕнӕнтӕ нӕ уыдис, куырой кӕм рӕссой, алцыдӕр балхӕнӕн ис, кӕйдӕр загъдау. Нӕхерын цас хъӕугӕ у, ахӕм асламдӕр рацӕуы уыцы ссад ӕви? Нуйерӕн кӕцы раздӕр иуылдӕр, в общем, куыройӕ кодтой. Куыройы ссад. Йе вкус-тӕ вкус не уыди, алцыдӕр ӕндӕр дӕр. Фӕдзурынц висси сурдтӕ, эрви сурд. Ам цы сурд? Ам мӕрсну гӕнӕни ай хохӕм куырой нӕу. Ам гӕнӕни мӕ сер иу сурд ӕндӕр зыни сер. Фосӕн, кӕд ма афтӕ зад. Фӕлӕ нартхоры ссадта бӕззы, цӕмӕй дзы скӕной кӕрдзын. Зад дӕр, нартхоры ссад дӕр можно. Арзыдӕр. Кӕцыйӕн бӕззы хӕрынӕн? О, даже мӕнӕ Чилхъани кӕй дзурын байдайынц. Уый та цы у? Кӕрдойы арӕзт дӕр. Кӕрдотӕ вообще бахус кӕн. Оместӕры сом куырой. Мӕ уый та цы у? Ссады хуызӕн уый дӕр хӕринаг. Кӕрдотӕ бахус кӕн мӕ цӕст? Кӕрдотӕ бахус кӕн, стӕй ма сус нартхорӕй сӕвкуыдз кӕн мӕ сӕ иумӕ схӕццӕ кӕн бай. Стӕй рысмӕ. Ӕмӕ ссады хуызӕн вӕййы? Ссады хуызӕн куыд? Ӕвӕццӕгӕн бынтон куыннӕ уыдис раздӕр нартхоры. Ну, хосӕн сывӕллӕттӕ вообще сӕ сӕ гуыбын Борисон. Ахӕм ед уыди уый. Ерынчы залы стынч. Мӕнӕ нартхорды ссад. Кӕсут ма куыд цымыдисон у. Кӕрдойы баху... Мӕ сӕрмагонд сурт хъуамӕ кӕрдо ӕви уӕлдай? Сӕрмагонд сурт мӕ хъуамӕ ныцъцъӕл кӕной, дурӕй дурмӕ стӕй бахус кӕной, сӕукуыс кӕной, мӕ сӕ иумӕ рыс, мӕ йе вкус вообще тынг у. Мӕ ма хус дӕр у. Мӕ хус дӕр у сывӕллон кӕнӕ гуылгуым куыд кӕнон, фӕлӕ йын бахӕрын кӕнон. Кӕрдонӕй дӕр. Мадам ахӕм цыдӕрдӕм исчи ӕрбахӕссы. Мӕ байдай, мӕнӕй рӕй, Дудуты рдыгӕй, зӕрӕдтӕ чи ӕлхӕнынц. Мӕнӕ Чырыстон рдыгӕй дӕр рыссын бойдӕ. Цӕмӕй дзы кӕрдойы тӕф уа, кӕрдойы аромат. Ой, ерын сын хайттӕ кӕнынц, бафтауынц ӕм алы химиотӕ. Ам та цӕттӕ. Ам та цӕттӕ. Ныр ӕрбахӕссон мӕнӕу, мӕнӕ ами. Мӕ уӕлӕй фенӕм бӕззы Махӕн бӕззы ӕви йӕ сыгъдӕг кӕнын хъӕуы, куыд у йӕ хабар, хом? Скъуынӕм. Ӕлхынцъ ӕй кодтой. Сыгъдӕг ковӕд. Уӕд кӕнут нӕ? Афтӕмӕй дӕр, фӕлӕ сыгъдӕг. Хом туртӕ дӕр и. Мӕ уӕд хӕрынӕн нӕ бӕз ысгӕр кӕндзӕнис. Ысгӕр кӕны, фӕлӕ хӕрынӕн. Нӕ бӕздзӕнис. Мӕ мох зӕй кӕнынмӕ хъавыдтӕн. Ысгӕр кӕны, фӕлӕ дзы кӕсы. Уӕддӕр ӕй рыссӕм ӕмӕ нӕ телекӕсӕн фенын кӕнӕм, куыройы хабар куыд вӕййы. Мӕнӕ ермӕ хицӕн конӕ ӕгӕр хуыздӕр дӕр у. Адон дӕр хицӕнӕй ссынц, нӕ? Ӕз отходун у. Мӕ мӕнӕ вид кӕны сабай. Хай фыццагӕй ласт у. Йӕ мӕнӕ хорзы, фӕлӕ кӕцы згитчылӕйт хъӕуы. Ер мӕнӕ петкустӕй тыххӕй лӕудысты. Сӕмӕ ацы чи уынӕй мӕнӕ. Дымгӕйӕ кофу кодта. Йӕ дымгӕ кӕнай, уымӕн ӕмӕ рӕвӕг у. Хъис нӕ у. Мед кӕны мӕ. Дымгӕ азы фыдлас. Мӕнӕ джиу горӕттаг ыссын байдай. Ардӕм орӕхӕн ссыд, 45 голлаг ӕрӕссадтон. 19 голлаг балхӕдтон. Мӕ мӕнӕ сӕртӕ кӕмӕ йед кӕнын байдайынц. Дӕ сӕр куы ныхсӕстӕ йӕ куы сусит. Уымӕ йӕ сӕр. Сӕгофты вӕццӕгӕн мӕ уымӕй. Мӕ дӕр иу нӕ уыцы процесс у. О, мӕн алжеттӕ чи сты, уыдоны. Фенӕй. О, мам иу фендар, мӕ йо сыгъдӕг. Нӕ имам итифа, ам хъӕуы ӕндӕр кой нӕ кӕнынц, митийы хуыммӕдон куы бакӕсӕт, домӕй мӕнӕ цымӕ нывыс кодтой, охӕм дом у, афтӕ дом, мӕнӕ охӕм куыст дом у, ӕвӕццӕгӕн республикӕ охӕм хуым никӕмӕ нӕй, цытӕ дам ис, цытӕ бойтоус, охӕм диссагӕй мӕ диссаг хӕссынц. Ис, ерӕджы сӕ ис вообще. Мӕнӕ лубья фасоль кӕй хончи. Нурӕджы уыдис. Помидор. Фӕлӕ дон мӕн афтӕ алчидӕр йӕ бынаты. Капускази, харбызис, динязи, титризи, сахарази. Кӕй цӕхӕродон дын иу? 25 центи хонын. Ӕмӕ мӕнӕ иттӕй та хъӕлӕрдзы. Хъӕлӕрдзы, черный смородина, алыгъуызон иттӕг. Уӕд уый хорз у, фӕлӕ мох нӕма нӕумӕ ӕркӕсӕм. Ӕркӕсӕм ӕмӕ ӕрыссӕм. Мӕнӕ росыгъдӕг кӕнунмӕ. Ды мын ӕй дзур, цы хъӕуы аразын? Ӕризыл схӕцун. Akkor Мохани гулон народ цӕудзӕнис, фӕлӕ тӕскъил не мах дӕр уыд баппырдз. Ӕвӕццӕгӕн алы амындӕр цыдӕр уыдис. Земӕ крупнее уыди. Цӕмӕй Москвӕ цӕуа? Ахӕм куыройы никӕй. Чи ма ахӕм куырӕйтты. Цымӕ Цӕгат Ирыстоны дӕр исы? Афтӕ мӕнӕ сӕрмагондӕй ахӕм. Нӕ. Гӕнӕн и нӕ у, кӕрттимӕ. Специальный мӕнӕ гыццылтӕ куыд сты. Гыццыл ходис, гыццыл куыд. Фсӕйнагӕй кӕрттимӕ. Алохӕм дуримӕ. Мӕ иу нырыккон куыруй. Ай дури, май у обычно мӕнӕ доны тимбал, моторы дуртӕ. Бынӕжы пропель бокӕмӕ, дур раузмӕслис. Мотор аппорм. Адоны куырӕйтты Рохӕссун мӕнӕу. Мессиног рохӕссун. Дзӕбӕх ут. Ныккӕнун ӕй. Ой, мӕнӕ тынг бирӕ куы. Ам 10 килойӕ фылдӕр и. Ага. Ныр цы хъӕуы саразын, дарддӕрӕй дзур. Скусын кӕндзыстӕм. Махом куыддӕр вӕййы, ӕз ӕй хъуыды кӕн, бындӕрӕй куы родзайӕд, стовддӕр уыдзӕни, нӕ? Уый цӕмӕн у? Цӕмӕй йӕ лыстӕг дӕр. Ой, ӕлхъивгӕ кӕны цы у? Ай дур, бынмӕ базай. Ага. Ага, мӕнӕ ма бакӕсут, ай. Ай у тӕккӕ фӕхуыздӕрдзӕн. Ам ныма ӕвӕццӕгӕн рачырис, кӕд цы йӕ мидӕг цы баззад, уый, нӕ? Йӕ лентъа схауы. Раздӕр уынӕн иу схауди, нӕ? Уым кӕцы уыди? Рӕстмӕ цы норыс? Схауди, зӕй хъуыды кӕнын. Мӕ дзы дӕ размӕ та уым чи куыста? Уым бирӕ чидӕр. Бӕргӕ цыдӕр, уырыссаг скодта, уым. Уӕртӕ уым. Уырыссаг. Уӕд мӕнӕ ӕз бахаудтӕн. Уым. Уыдон ӕз дӕр. Куыд? Тебӕмӕ хатыр, уыдон ӕз дӕр. Уырдӕм хатыр. Ӕз уыдон ӕз. Ай сыгъдӕг кодтаид, уӕд дзы сау дзул рацыдаид, нӕ? Нӕ зӕйнӕ росаджы фӕлӕ сыгъдӕг кодтой. Фӕлӕ йын дуртимӕ хӕццӕ уыдзӕн. Хъармӕй ӕвӕццӕгӕн дур хъарм кӕны, нӕ? Афтӕ гӕнӕн ис, ӕмӕ йӕ басудза. Нӕ. Ам дӕр ма куыддӕр куы вӕййы, мӕнӕ ууыл куы рхӕца, йӕ тагъддӕр кӕлы, нӕ? Ууыл куы рхӕца, тагъддӕр кӕлы. Фендохтӕ косӕг куы хъӕуы, уӕд ӕй уырдыгӕй уырдыгӕй дӕр срекуы. Уырдыг дыууӕрдыгӕй, нӕ? Дыууӕрдыгӕй. Мӕнӕ йӕ куы хъӕуы, той бауырон. Хӕрынӕн мӕлыстӕг ссар. Ага. Фӕурси, фӕурс. Нӕ фӕурси. Афтӕ, нӕ йӕ лыстӕг ссар. Иу афтӕ ӕппӕты фылдӕр дзы цас рыссадтай иу адӕймагӕн? Мӕнӕ уӕлитердыгӕм асти дыгай, ӕртыгай тъултӕ рыссад. Ӕртӕ тъулы. Мӕ уый цас бонмӕ? Бонмӕ рдӕгмӕ. Бонмӕ рдӕгмӕ. Гӕнӕн и дыууӕ тоны рыссад иу боны мидӕг. Цасы? Дыууӕ тоны. Иу бонмӕ дыууӕ тоны. О. Уӕдӕ хорз кусы. О. Берен, косӕн куы гӕнӕн и рыссай дыууӕ тоны. Мӕнӕ уый хӕрынӕ куы ссайа, уӕд зӕй къаддӕр. Уымӕн ӕмӕ цъусӕн сӕ. Цъусӕнӕй. Уӕдӕ уый ерын ӕй лыстӕгӕй. Афтӕ искуыд ис ӕмӕ нӕм фолиа дӕр ӕрластой Цӕгат Ирыстонӕй. Цӕгат Ирыстонӕй дӕр нартхорды ссардтой. Омӕ куы хъуыды кӕныс, газелы куы ласта. Иу зӕронд лӕг. Сӕрмагондӕй ардӕм ӕрласта. Сӕрмагондӕй ардӕм ӕрласта. Дӕумӕйы. Мӕ ӕрыссадта, мӕ стӕй ауӕй кодта Знауыры дӕр. Кӕсы. Федтат кӕлты куырой у. Кӕцӕй йӕм нӕ цӕуынц. Рыссадтой, нӕ. Иу 20 голлагы. Уырдыгӕй ӕрбаласта, ноджы тӕтӕ йӕ ничи лхӕдта. Ме ам рыссадта. Ам сӕ сывӕрдта мӕ саласта мӕ сой. Кӕсы. Бирӕ ма дзы ныккӕсӕм ӕм. Бакусин ӕви тынг цымыдисон у йӕ процесс. Цъус ма дзы и. Афтӕ хъӕуы бакалдтӕ кӕн, цӕмӕй тагъддӕр уа. Бирӕ дзы ссардыгӕй дӕр. Киногортӕ, Арци, Айсайа дӕр ласынц. Ӕмӕ дӕм рагацау фӕдзурынц? Сӕ номертӕ мӕм сты кусыгы. Бадзурын байдыдта. Баласӕм йӕ рыссӕ. Аразмӕ дӕр дӕм Хуыгаты Джамбулаты ссыди артист. Дӕ номертӕ мын агуырдта. О, иу джигыди ам. Иу бӕрзонд бурдур. Хуыгаты, ӕвӕццӕгӕн, ды нӕ зоныс, уый дӕр мын дӕ номертӕ агуырдта. Мӕ сӕ, зӕгъын, хъӕубӕсты фарсмӕ нӕ зӕгъдзысты. О, уыдис мӕм ам. Рӕстмӕ газеты ном дӕр федтон. Иуылдӕр ӕвджидӕй нӕ сардысты раздӕр. Дӕли дӕр ма фӕлыд куыддӕр нӕ кӕнӕ Зоны был уыдис. Йӕхи райдыдта же цӕттӕ. Йӕхи Вацати. Уый Бӕгӕниан, нӕ? Бӕгӕниан, очередь, ӕхсӕв дӕр Эрен ничего. Мадерын то, ӕвӕццӕгӕн, уымӕй нал аразынц. Нӕ, ерын джезас. Стӕм редко ма ну стӕм. Мӕ уый зодын, нӕ? Зодын иу рыссадтой. Зод, зод, Бӕгӕниан. Зод. Хъӕуы зод дӕр хъӕуы цӕттӕ кӕнын, нӕ? Коде розай кӕнай, бахусай кӕнай. Стӕй йӕ рыс, йӕ никко, палтай, дөле лозмӕ. На уый мӕ то бӕгӕны хуыздӕр вӕййы. Уӕдӕ, уа бисмӕ бӕгӕны, зоды бӕгӕны. Афтӕ хъуамӕ уой. Ардӕм ласудты нӕ телекӕстӕ цуами синагой ӕмӕ-иу дзуарбонтӕ, куы Ирыстоны бирӕ дзуарбонтӕ вӕййы, уӕд-иу уӕ зад уе размӕ бацӕттӕ кӕнут, ардӕм ӕрбаласут. Ӕмӕ уӕ дзуармӕ цы бӕгӕны хӕсат, уый цӕмӕй цӕгӕйдӕр хорӕй кондоны. Хорӕй дӕр, мӕнӕуӕй. Обычно роза хорӕй. Хорӕй хуыздӕр у, нӕ? Ӕмбисонд дӕр баззади хоры бӕгӕны. Мӕрын нал дӕм хӕцыд? Ӕви афтӕ чидӕртӕ ма? Ну, стӕм. Фенӕй фӕивтой ӕндӕр кодта. Мӕнӕ магазинтӕ бирӕ бӕгӕны кӕм уӕй кӕнынц, хӕдзарон бӕгӕны, ирон бӕгӕны. Уыдонӕй дӕр дӕм ничи хӕссы. Цӕмӕй уал дзурой афтӕ уымӕ. Махӕй задӕй аразӕм, сыгъдӕг задӕй. Нӕй ма зопдӕр. Бере носетне фӕлӕ роза роттӕ сыккаргӕ кустӕрыс. Оттӕй мӕнӕ дзуаргунтӕ аразыс, бӕгӕнйӕ. Фӕлӕ йӕм ничи. Мах ӕппӕты сӕйраг нӕ федтам раймӕ. 100 сомы иу голлаг, махӕн голлаг, нӕ голлаг, бафӕрсӕм ӕй. Голлагы цас кило цӕуы? Туӕры мӕнӕу фылдӕр лӕууы. Мӕнӕу цӕуы 55, хор дӕр 20. Ӕрдӕм у голлаг 100 сомы. Махӕн у 10 кило. Мӕнӕ цас нымайсай? Нӕ, оба рон ранымайут. А голлаг ссыдӕй куыд ӕрбахӕссой уыцы голлаг у 100 сомы ӕви стӕй ссадӕй? Ерын уый афтӕ дӕм кусӕн куы голлаг, уӕд уый 100 сомы. Фӕлӕ хӕрынӕн куы ссоны, уӕд та лӕууы 250. Ага. Мадӕ махӕн дӕр афтӕ цъус нӕ бацӕудзӕн махӕн. Бирӕ нӕ, бирӕ не слӕдзӕн. Сӕтар иу хъӕуӕй стӕм ма. Ага, цӕмӕй тагъддӕр уа нӕ растӕй кӕны. Растӕй раст. Базыдта йын кусы. Ды отпускы кӕцӕй адимӕ ма Сахуыр дӕ кӕндзынӕн мӕ райдайдзынӕ кусын. Мӕ тынг цымыдис кӕны, тынг. Ой, мӕ тынг куы. Гыццылӕй дӕр куы рбацӕуӕн, мӕ бофтӕм хостӕвзӕн, цӕй тынг цыдӕр. Ӕрдзон рагӕ дзур, дзур, цард ардыгӕй мӕнӕу. Мотор искуы басудзы? Нӕ. Вадеры ма дыууӕ нос кусы. Дыууӕ нос кусы, стӕй ма уый размӕ дӕр. Зӕронд уайы. О, зӕронд йӕхи мотор. Куыд ӕвзилай, афтӕ. Ме куы нӕ зилай, Ай сӕрмагондӕй ахӕм мотор ӕви исты мотор дӕр? Можно хӕрхыл дӕр сывӕрын. Уый мотор. Ага. Найдӕм цӕмӕй ӕросӕрфу. Нӕ калма гыццыл нӕхи. О, дӕхӕдӕг, ӕз нӕ дзурын. Ага. Ого, хъӕугӕ ма кӕны. Мӕ хом ӕмырдӕг голлаг дӕр, ина. Уӕд нӕ аргъ фӕфылдӕр и. Херын ай кӕдӕм сисут? Ардӕм ӕй сисут? Ай та у сӕрмагондӕй, цӕмӕй цӕрӕссай уый сисай, мӕ у тынг ӕнцон. Афтӕ саразӕм мӕн афтӕ. Ага. Идар афтӕ фӕзилы. Уый ма хус нӕ уыди, хус уыди дзӕхыл хӕц. Нӕуи мӕ гӕсгӕ дӕр афтӕ куы рыссой дӕхӕдӕг, куы рбахӕссай, уымӕн йӕ от дӕр ӕндӕр уыдзӕнис. Адӕймагӕн ӕхцӕн дӕр ӕхсызгон уыдзӕнис. Куыддӕр дӕхӕдӕгӕй. Висси мӕнӕ сӕ, фӕлӕ афтӕ нортхурӕн. Средний да ис. Серисод. Мӕ стӕй йӕм дӕхӕдӕг кӕсыс, куыд ссот кӕны. Цӕгӕдӕр мӕн ирын мудоед у экологически чистый продукт. Уӕд ӕндӕр цыдӕр. Ай та наоборот дӕр. Ноджы экопродукттӕн сӕ экопродукт. Ага, сӕ фӕндӕм исы. Супер цӕлӕн. Ой, сӕрмагондӕй уымӕн. Сӕрстӕ фӕкӕласти. Хафтана телекӕстӕ мах рыссадтам нӕ 10 кило. Бирӕ дзы нӕ рацыдис ӕцгӕн, ха-ха-ха, 15 кило, ха. Фӕлӕ равдыстам Хуссар Ирыстоны иунӕг иу куырой куыд кусы, йӕ хицау чи у, чи йӕм кӕсы, уыцы куыст чи кӕны ӕмӕ кӕм ис. Уый ис Цъунары. Цъунармӕ абон у ӕрбацӕут ӕмӕ бафӕрсут Мити кӕм и куыройгӕс, ӕмӕ уын алчидӕр бацӕуындзӕнис, ӕрбацыт ӕмӕ уӕхицӕн мӕн ахӕм экопродукт ахӕссут. Уӕдӕ Мити, стыр бузныг, ӕмӕ нӕ телекӕстӕ ахӕм ӕхцондзинад кӕй райстой, ӕмӕ гӕсгӕ сын цымыдис уыдзӕнис, куырой куыд кусы, уый. Смахӕн дӕр. Идохӕм куырой вообще мерын осетты никуы ис. Ай фыдӕлтыккой куырой. Мӕнӕ хӕсты фӕстӕ Ставрополӕй уыдысты уырыссӕгтӕ. Ардӕм лини ауагътой. Ме куы федтой, уӕд цӕмӕй уыдис. Ставд сӕм кастысты. Диссаг сӕм. Диссаг ахӕм. Мӕ уым то куырӕйттӕ бирӕ, нӕ? Уым то ӕндӕр формӕ куырӕйттӕ, волцовскитӕ, фӕлӕ. Фӕлӕ сӕм уым нӕй. Ахӕм куырой. Уырдыгӕй дӕр ӕристой, йӕ ныв доллардыгӕй дӕр истой. Ахӕм идӕй кодтой. Уымӕ федтон телекӕстӕ, мах агурӕм раздӕр, дам, мӕнӕ раздӕры дзауматӕ, раздӕр куыд куыстой. Мӕнӕ уынынмӕ уӕддӕр тынг цымыдисон у, уынынмӕ йӕм цӕут, Мититӕ уын нӕ бахӕлӕг кӕндзӕнис уыцы рӕстӕг, цӕмӕй уын ӕй фенын кӕнон, куыд куса, уый дӕр цымыдисон у. Стыр бузныг, Мити, ноджыдӕр. Бирӕ цоттӕм цы хӕссой, уымӕн ма бирӕ цот куы хӕссой нӕ республикӕйы, ӕвӕццӕгӕн, хорзмӕ цӕудзӕнис хабар.